Dokotera mafamembon'olo efa misy olo dokotera ka I raha ty manjara lagnaky raha ty manjara lagna Odeu lasa marary Ikony grave aretiny Alla box pa Alla box pas fa Maramata nonga. Magaga kondro iaretiny ty tsy mifidy olo tanao ndraiky eny oare blanc io hoaniny Anao zay maventy naretina anao. Afo naventany izy avy tena rary arety Anao mbo marary. marary zay fô point le mamparary za igny eky le tsy saky volaina aketo fô ombo dokotera ko sécurisé le izy Magnanao ke zegny marary, magnanao ke. marary zay fô fô point le marary amin'afo tsy tokonina aketo i Ndeng kare to. Fahitavoko anao karaha olo tsy marary. anao zao vola masaky fô Anao ke olo andeha olo marary andeha amin'ny dokotera zany. anao zao vola masaky fa ratsy anao nefa mila tokana Atokana akaiza ndraiky. Tsy tiako mivola. Tsy tiako ko le mitabataba manganga aloha. maro santrinao tsy Ampidira ty le magnaraka fofo natao siroma ila koa le taky. Malosy le manaraka. Tsy za malonga. zao nefa natrikanetena ndraindregny Mety fizika retina ngiay, mety le fa defaka kia. Yang mety mararary saigny marina. Sarina Ahoana ny anao zay? seko ijery raha marary amina misy tsy azoko tsara bekiny Vo andeha dokotera mihitsy zany. ia Sista andray anaranao fotsiny ataoko eto dia avy eo mako amin'ny dokotera ako. ia mbola tsy aketo dokotera Ao izy ao fa mandray anaranao fotsiny eto avy eo mako. ia Iza le anarana azafady? i bezolex Dia firy taona? raika amin'ny fitopolo alabo raika amin'ny telopolo ia fito amby roapolo Anao tsy magnadala olona eto? tsy za ndraiky mekimeky mivolagna za fito amby roapolo tegna izy Dia mipetraka akaiza? Ambavala Dia numéro de téléphone? izy ty numéro ny zoky zao e za ndraiky mandeha ambanivolo fô zay mividy Ka anao olo tsy mipetraka aketo? fa za ndraiky mbola idoko aketo izy ka lafo bengina miaraombina za avake mierigny za aketo mierigny ambanivolo aminay akagny Ka mora azahoana anao zokinao zany? amorizogna za zegny izy 032 032 04 azafady i araiky teo tegna izy aminazy izy boko misy karazany ke telefôny misy telma izy mivama telma fa tsy mivama tsy ia 034 34? 04 ia 985 29 Dia natao telefone anao azafady. Le araika fogna kafia fogna. Mipetraka ambany kany. tsy poaka izy igny any Tsy mipoaka anao zany. Dia atao mbaliely kalongany. mbola tsy avy niseky za tsy aloto raha ty
ataonao indraiky marô numéro nalainao take Juste ilaina fotsiny iny rehefa ohatra ny hoe misy en cas d'urgence na mety misy lavana anao ny ariana magnaniko andrô izy ka misy olo manandra fahalanjary dokotera malaka numéro olha zegny izy rô oitsy mipoaka fa tsy mipoaka zany dia tia indesinao amin'ny dokotera koa amin'ny dokotera amin'ny dokotera bienaty igny indesinao aminazy koa dia ahafahany mijery mariny Radoko, dokotera, bonjour. Bezolex. Ia, Bezolex. Vita amin'ny 20 taogno? Ia, vita amin'ny 20 taogno. Lara. Resumo bom arna. Essa parte. Dokotera como Uma fome cesariana. Bolsa vencicula. Ala mitsy akanjonao raha mety. Alana? Ala akanjonao. Atsenganao tany bolsa vencicula nila. Ia, faz. Azo magnani. Karaha mijalaka anao tany. Azo dizer, já está tudo pronto. Eia. Azo mitsiry? Bate lelanao. Yaw. Sagna amin'izay zako agnaty vavanao. Ja. Ok. Anao magnano sipape anao? Zany hoe misy vady maro anao mijanajaka? Tamin'ny herinandro ty mbola imbalo zany miboaka ivelany do. Atao akanjonao dia mofa miseza raiky ty. Zalahy, reto zalahy. Nanankory dokotera? Ah bon? Rehefa natao le test letry ny kiaka igny, tegna marary marina. Ia, zeny koragnin'olo ary zeny izy mahatonga za. Tsy koragnin'olo fô araka le nambaran'ny test nataoko letry ny kiaka igny. Ia.
ke anao za marary tsy matanjaka mahalala regny Aia, azafady tsy renin'olo ka zegny sisy raha regnin'olo akato tsy renin'olo makelikely za sekirentsika roa zany. ato dokotera tsisy raha mivony izy ka mbola raha mivatan-tegnan'olombelona Ia zegny izy io zegny ndraindray zegny le raha zegny ake fô izy tsy avy zegny izy tsy concentré ake ndraiky izy be ho azy tsy azoko tegna ampy afako raha tianao koragny bon anao zegny tsy maintsy atao traitement zany hoe tahagnanao amiagna fanafody ia zegny fanafodinao mofo dipay dokotera anao avy lavitra za tiky mantoka raha magnano zay ndraiky mofo dipin de mofo dipin izy ka raha fa fantoko nagnano zay ndala tsy nandeha taty raha misy amin'ny mantoka mofo dipin dokotera zay mofo dipin hoaninao de araiky amby efapolo latasinao zegny masitra ny aretiny anao io raha hoan'ny indray mandeha tsy hoaniny indray mandeha fô vangenao tsikelikely ia ny farany hely zegny anao mahazo araiky isan'andro satria efa hainao fiaina ia fô ndraiky za homany jiaby efatra amby efapolo na araiky amby efapolo andray manao fô anao ka mihoatra loatra anao maty anao fa fantatra anao malany araiky amby efapolo voly masitrina anao zegny tsy makamomany dokotera za inanazy ia miana anao fa manomboka edy amina ia amango amity ity tsy avaviagna amity tsara raha vahitriny na vahitriny mafaiky fô raha mofo misaotra anao dokotera tagnana anaty tsy firesidresina fô anao maivina anao mirina ty ia anomboka aminazy ty efa ataony amizy ake ty misaotra dokotera zay izy zala anao mivarotry mofo ty mademoiselle rô fa niasa loza ake ty 1 2 3 4 fa dimy fa matavela Dimy tavela. ataovako ao jiaby aleky pro Alainao jiaby. ia oui anao mivarotra aketo fa isan'andro teo vola misaotra anao rô fô courage aminazy ty nahazo Ho zaho e. Ia. Ataonao ino aby mofo jiaby? ala izy ty kondro makerike atao fanafody izy ty Ino erao maregny efa mahiagny? afa mahiagna Ia. anao ka mofo maiza misaotra betsaka rô ne zeny dozy dokotera tanay vola madiniky rô zala efa mahiagna velogno lalabe Asy raha mbô azo lalahy ino mody raha mivolagny?